kekelengen kami i bas Tuhan. I bas kita ibereken sada kesempaten si berharga, ula pernah siabaiken kesempaten e. Tetap kita ertedeh ate sebagai wujud kualitas dirita i adep-adepen Tuhan, termasuk i bas kita ngaloken ersikap guna perenungen Kata Dibata i bas Minggu tanggal 24 Agustus tahun 2025. Kekelengen kami kerina, salam mejuah-juah, damai sejahtera, menjadi sada geget pengarapen si tetap sialoken i bas Tuhan. Kai pe si terjadi i bas kegeluhenta enda, adi ertedeh ate denga kita ngaloken Kata Dibata, bereken semangat, kekuatan, ketenangen kula ras tendita. E maka sope denga ipeseh kami Kata Dibata enda, sipindo gegeh man Tuhan, i bas pertoton ersada kita. I bas keleng atendu si mbelin, o Tuhan, ikataken kami bujur, Tuhan. Malem kel ate kami, Bapa. Pengarak-ngarakndu man kami kerina anak-anakndu. La kami pediatndu ndabuh, la kami pediatndu erdalan sisada, la kami pediatndu nggeluh i bas eraru ate. Tapi keleng atendu si mbelin erbanca dat kami sada pemahamen si payo, tangkas teridah tergejap man kami. Topangenndu si luar biasa, menolong kami senantiasa. I bas Kristus enda me pengarapen kami, reh kami ertoto ras erpengarapen. Amin. Kata Dibata si menjadi perenungen man banta i bas Minggu Hak Asasi Manusia. Invocatio. Ibahanndu ia teruhen asangken Kam ngenca. Itangkuhkenndu ia alu kemulian ras kehamaten. Masmur 8 ayat 6. Ogen i bas wari Minggu enda, Sakaria pasal 7 ayat 8 seh ku bas ayat 14. Bage pe i bas khotbah, erpalasken Matius 22 ayat 34 seh ku bas ayat 40, ogeken kami kata enda man banta kerina. Kenca idah kalak Parisi maka lanai pang kalak Saduki nungkun man Yesus, arih-arih ia. Jenari sekalak i bas ia nari, e me guru agama, ncubai Yesus alu penungkunen nina, "O Guru, perentah si apai kin si pentingna kal i bas kerina undang-undang agama?" Erjabap Yesus, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit. Enda me perentah si belinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap." Enda me kitab Matius 22 ayat 34 seh ku bas ayat 40, alu tema, "Kelengi Tuhan Dibata ras teman manusia." Syalom ras mejuah-juah. Selamat wari Minggu kekelengen kami kerina. I bas kita memasuki Minggu ngergaken hak asasi manusia enda, sada hal i bas prinsip hak asasi manusia, e me kap, uga memanusiaken manusia e. Ntah pe i bas kata si deban banci sialoken, e me setiap jelma, setiap orang, mulai kin ia tubuh ku doni enda, ia me manusia si kin enda patut iergaken sepanjang perjalanan kegeluhenna selaku tinepa Dibata. Hak asasi manusia e me kap sada hal si universal man kerina jelma. Ntah pe secara filosofi, e me kap berhak untuk hidup, berhak setara diperlakukan sama. Bagem ia secara filosofina i bas ngergaken hak asasi manusia. Dalam perspektif hukum, menurut Bapak Hukum Internasional Hugo Grotius, e me kap i bas Belanda nari, ikatakenna, HAM e me kap aspek hukum secara universal man kerina jelma bage pe kelompok guna banci mempertahanken diri. Hak asasi manusia irumusken arah sistem hukum i bas masyarakat. Pengertin enda perlu kal sigumuli dingen sigali, gelah banci konteks kegeluhen, ntah pe konteks di mana hak asasi manusia igumuli, i je sada titik terang pencerahen guna iperlakuken manusia e sebagai tinepa Dibata si meherga. I bas minggu enda pe, minggu ngergaken hak asasi manusia, i jenda siidah uga gereja mbereken perhatin, la hanya bersangkuten tentang HAM saja, tapi secara khusus rikut ras tema enda, e me kap, kelengi Tuhan Dibata ras teman manusia. I jenda teridah garis vertikal ras garis horizontal, bahwa sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan, ternyata sendalinen nge uga ia ngergaken ras memperlakuken manusia sebagai perintah Dibata guna silakoken i bas kegeluhenta. Mari sipepayo erpalasken renungen Matius pasal 22 ayat 34 seh 40. I jenda teridah uga Yesus iserang alu pertanyaan-pertanyaan arah kalak Parisi. I ja pertanyaan-pertanyaan enda pe enggo ka pernah isungkun kalak Saduki, e me kap kerna kekeken, janah enda pe enggo ka pernah ialoken Yesus i arah penungkunen kalak Parisi tentang membayar pajak kepada Kaisar. Jadi i bas si enda me, konteks enda sebagai ahli Taurat ka nungkun man Yesus, "Guru, hukum manakah yang terutama dalam hukum Taurat?" Enda la hanya sekedar pertanyaan secara akademik, tapi usur ijadiken sebagai perdebatan mbelin i bas kalangen para rabi Yahudi karena Taurat si berisi 613 perintah. Jadi i jenda tentuna, perintah-perintah ngikuti kerina asas-asas hukum Taurat enda tentu hanya mengikuti perintah tanpa mewujudkan kekelengen si mbelin ras mengenyampingkan hak asasi manusia seutuhna i bas ngikutken hukum Taurat enda. Alu konteks si enda me Yesus tidak memilih satu hukum yang khusus, melainkan menyatakan intisari dari seluruh hukum Taurat. Alu jawapen si iberekenNa, i bas keseluruhen hukum Taurat, si lit enda si penting iangkatken Yesus, e me kap, uga Yesus ngangkatken Matius 5 ayat 17, nina bahwa Ia reh labo guna meneken Taurat atau kitab para nabi, tetapi untuk menggenapinya. Matius 5 ayat 38 seh 39, "Kamu telah mendengar firman, mata ganti mata, gigi ganti gigi. Tapi janganlah kamu berkata kepadamu, janganlah kamu melawan orang yang berbuat jahat kepadamu. Melainkan siapa yang menampar pipi kananmu, berilah juga pipi kirimu." Yesus memberi rumusan baru hukum dalam Ulangen 19 ayat 21. Alu bage, erpalasken perikopta enda, ibabai kita tetap ncidahken ayat 37, "Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap akal budimu." Perintah si ibereken Yesus enda lebih terarah guna bereken jawapen arah penungkunen, penungkunen si perlu ipekena gelah penggenapen Taurat e terjadi arah jawapen ras perbahanen si ialoken i bas ndalanken kai arah jawapen Yesus i bas perikopta. Bage ka pe terus ia ngerana ayat 39, "Kasihilah sesamamu manusia seperti engkau mengasihi dirimu sendiri." Ayat 37 ras 39 ngerana tentang kekelengen. Si cukup menarik i jenda e me kapen, uga mengasihi wujud ngelakoken kekelengen e. Kita sama-sama tahu bahwa kasih dalam terjemahan agape adalah cinta tanpa syarat. Alu bage, i bas engkelengi e, labo enda lit sada harapan kai lakokenna bangku maka ia kukelengi. Labo tersirat i bas ukurta, kai kin si mehuli si enggo lakokenna, maka banci kubahan ka mehuli man bana. Ntah pe, adi kukelengi ia, suatu saat banci ka ia ngelakoken e man bangku, la e ipatokenna. tapi engkelengi daripada kasih Kristus bagi kita. Tidak layak kita menerima kasih, tapi kita dilayakkan untuk dikasihi. Bage poin penting pengajaren i bas kitab Matius pasal 22 sebagai wujud engkelengi Tuhan Dibata ras temanta manusia. Bage ka pe adi sioge i bas kitab Sakaria 7 ayat 8 seh ku bas ayat 14. Tuhan pe nuriken man Sakaria uga bangsana enggo erdosa alu ngelanggar perentah Tuhan, seh e me erbanca ia ibuangken. Kesalahan terbesar si ilakoken bangsana kembali iingetken erpalasken perikopta enda. Ncidahken uga lias ras perkuah ate Dibata, janah si lemah isampati, si enggo enda berseru kepada Tuhan, ras nilah i bas katana nari mulih ia kembali kepada Tuhan, dia akan ditolong dan diselamatkan dari kasih Tuhan. I bas bangsa enda nehken aturen ndalanken ritual agama, enggo akapna bias guna ersembah man Tuhan. La itehna maka sikap dingen perbahanenna man kalak si deban pe, e me bagin si la terpisahken arah sikap perbahanenna man Dibata. Jadi, pemahaman untuk melakukan kegiatan rutinitas labo banci e jadi jaminen geluh i bas keselamaten. Tapi i bas ndalanken kerina kegiatan-kegiatan keagamaan, e banci iwujud nyataken ulihna i bas engkelengi temanta manusia. Bage ka pe i bas invokasiota, e me kapen, Dibata nepa manusia alu kemulian dingen kehamaten. Artina i jenda, kemulian ras kehamaten i jenda labo soal terjeng erkesah, tapi lit kehususen ibahan Dibata manusia e. Ada keistimewaan manusia di hadapan Tuhan. Sebagai imago Dei, enda la banci lang harus tetap itanamken uga i bas dirita igep imago Dei e tetap la terhapus, tapi menjadi surat ni Kristus si jelas i bas sikap perbahanenta mpehaga Dibata bage ka pe engkelengi temanta manusia. Alu bage i bas kita ngerenungken Kata Dibata wari enda, sikap dingen perbahanen manusia man Dibata tidak terlepas arah sikap dingen kekelengenta man temanta manusia. Ibadah yang sejati harus sicidahken alu engkelengi temanta manusia. Kalak si gagal ncidahken kekelengen man temanna manusia, maka situhuna ia gagal nggeluh taat dingen setia kempak Tuhan. Dehndu mbages kal ertina kekelengen kami. Jadi labo banci sibeneken ntah sikurangi hak si enggo ibereken Dibata man manusia sebagai tinepa si sentudu ras gambarNa. Dingen rupa Dibata e sebagai wujud kemuliaan dingen kehamaten Dibata si tetap sijaga i bas memperlakuken temanta manusia mehaga, mehuli i adep-adepen Tuhan. I bas Minggu Hak Asasi Manusia, sebagaimana manusia yang memiliki martabat, sejalan ras invokasio ogen ras bahan khotbahta, ibereken me alur kehidupan yang boleh kita jalani, e me kap, manusia adalah tinepa Dibata si mulia ras bermartabat. Ingat e. Adi siinget enda, tetap kita akan memperlakukan manusia itu sebagaimana layaknya ciptaan Tuhan yang berharga dan berarti. Hubungen si mehuli ras Dibata, enda sicidahken hubungenta pe mehuli ras temanta manusia. Alu bage i bas Minggu Hak Asasi Manusia, pengajaren penting yang akan kita lakukan adalah memperbaiki relasi, mewujudkan iman dan pengharapan kita kepada Tuhan dalam relasi yang sehat dan baik antar sesama manusia dan sebagai tinepa Dibata si meherga i lebe-lebe Dibata. Enda me kata Dibata si banci ibereken kami sebagai palas perenungen man banta kerina. Salam semangat, selamat melayani, selamat melakukan firman Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ikataken kami melala bujur Tuhan i bas kesempaten enda. Banci denga kami ngorati kataNdu, banci denga kami merenungken kataNdu. Sampati kami i bas ngelakokenca sebagai wujud kiniteken si nggeluh i bas kami anak-anakNdu. I bas Kristus kami erpengarapen. Amen.